bahwasanya perkara yang haram tetap haram meskipun dia suka ataupun nggak suka. Nanti kalau begitu jadi terus ke semua syariat riba nggak ada hukumnya. Kenapa? Saya terima, saya terima. Terbahaya. Semua ini diboleh gara-gara apa? Yang penting saling suka, saling ridho. Allah. Itu yang pertama jemaah. Kalau kita mau taubat dosa kita sama Allah yang pertama harus stop. Disebutnya al ikhla Yang kedua, kalau kita mau taubat dan dosa tersebut antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala harus yang ada harus ada yang namanya an nadam. An nadam itu artinya kita harus menyesal dengan perbuatan dosa yang pernah kita lakukan. Harus nyesal. Nggak boleh kita bangga, nggak boleh kita pamerkan dosa yang pernah kita lakukan. Misalkan abahnya cerita ke dia, Wahai ya, anakku dulu abah ini masa muda dibangga, suka nggak sholat, suka mabuk pulang subuh. Dicerita begitu bangga, ah, hati-hati. Kalau misalkan orang dia berhenti maksiat dan dia pernah bangga dengan kemaksiatan yang pernah dia lakukan itu dosa. Taubatnya dia belum dikatakan sempurna. Bahkan taubatnya terancam tidak diampuni sama Allah Subhanahu wa taala alias tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus nyesal Gak boleh kita bangga sama kemaksiatan yang pernah kita lakukan. Gak boleh. Apalagi kita pamer. Zaman sekarang kan kita ada nama Instagram, ada nama Facebook, media sosial. Orang dia kan pacaran, pacaran kan haram. Ketika dia pacaran di foto, dia lagi berduaan sama pacarannya. Itu dosa dipamerkan sama dia. Dia nggak ada yang namanya misal dan dia nggak ada yang namanya malu. Bahkan dia pamerkan, dia bangga dengan kemaksiatan yang dilakukan Orang pergi ke diskotik di foto sama dia, masukin di Instagram, di Facebook. Udah dia maksiat, dia bangga lagi dipamerkan kemaksiatan tersebut. Maka orang-orang yang seperti ini yang dia bangga, tidak punya malu, memamerkan kemaksiatan, terancam bahwasanya dosanya tersebut tidak diampuni sama Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: "Kelu ummati mu'afat illa al-mujahiri. Semua umatku yang berdosa akan Allah ampuni. Apapun dosa tersebut, selama di Nabi Muhammad sallallahu Allah akan ampuni semuanya kecuali satu model orang yang ketika dia berdosa Allah akan ampun dosa dia yang orang-orang ketika berdosa dia itu pamer terhadap dosanya dia pertontonkan dosanya tersebut dia pamerkan kemaksiatannya tersebut orang yang seperti ini Kata Nabi Muhammad SAW Tidak Allah ampuni dosanya Jadi semua kita pasti berdosa Gak mungkin enggak Cuma ketika misalkan kita terpleset kepada sebuah dosa Kita terjatuh kepada sebuah dosa Ya Allah tutupin dosanya Orang itu berdosa harusnya malu Malu Kenapa? Ini malu orang oh, lihat di maksiat Harusnya malu Jangan sampai malah kita pamerkan Jangan sampai kita contohkan kepada orang yang begini terancam Allah akan ampuni dosa ini. Karena Allah bilang Jadi yang kedua harus yang namanya Kesalahan Bahkan kata Nabi Alaihi Wasallam, atau anda dapat atau an apa? At an atau anda atau Inti taubat itu adalah penyesalan. Allah Pak, zaman sekarang ini Banyak orang pada dosa. Bahkan dia mbak dia membenarkan perbuatan dosa dia dan dia gak malu. Ada sebuah cerita seorang syekh diberangkat ke Allah pada awal. Abis di masjid ada anak muda datang ke dia. Dia katakan ya syekh, mau berzina di sini, ada mau berzina. Ini syekh Punya jawaban? Jawaban dari mana? dari hadis Nabi Muhammad SAW, suatu saat pernah ada anak muda datang ke Nabi SAW mengatakan hal yang sama. Ya Rasulullah Alaihissalam, Allah Anak muda mengatakan Ya Rasulullah Rasulullah Ta'ala, Maka Rasulullah SAW Mengatakan Allah mengatakan, wa Ta'ala, sini Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Alaka ammatun Alaka khalatun Alaka ukhtun Engkau punya ibu kan? Engkau punya bibi Engkau punya saudara perempuan Punya anak perempuan Punya anak perempuan Punya Punya ya Rasulullah Kalau misalkan ibu ente Bibi ente Saudara ente Anak ente Ponakan perempuan ente Di sama orang lain Mau gak? Ya, ya Rasulullah Ken? Okay. Masa anak gak bakal terima Gak bakal terima Orang tua anak, ibu anak, bibi anak, orang anak, bisnis sama lain, wah oh, terima Maka bagaimana Nabi Al Salatu Salam pengen ngadain dia berdoa Doain dia Allah mentahir wa hasin Ya Allah bersihkanlah hati anak muda ini dan juga jagalah kemaluan dia Maka kata anak muda, demi Allah, anak gak pernah mau berzina lagi setelah itu karena kalau dia, berpikir Saya gak mau ibu saya dizinai sama orang Saya gak mau saudari saya Saudari saya dizinai sama orang Saya gak mau putri saya dizinai sama orang Maka saya juga gak mau berzina Nah ini Syekh tadi kita balik cerita Ini Syekh punya jawaban no? Anak muda di Eropa bilang ya Syekh aku mau berzina Dia ingin menjawab seperti yang Nabi Alaihi Wasallam lakukan. Ditanya nih sama Syekh, anak muda, ente punya ibu enggak? Punya. Punya bibi, punya. Punya bapak perempuan, punya. Saudari perempuan punya, punya. Kalau misalkan ibu ente, bibi ente, ponakan ente, anak putri, anak perempuan ente, saudari ente dizinahin sama orang mau enggak? Apa dibilang? Mau. Dibilang apa? Mau.